Kia ora e te iwi e haere ake nei I te karare. Tērā pēr, he pūtea nui ka rere ki ngā ringaringa o ngā iwi. Whai muri hoi te whakatau a te kōti teitei e pāna ki ngā tika o te Māori ki ngā rawa ika. E kai te hare kua taku ngā kau I tohua au, ne, mō tēnei tohu kairangi honore. Ko ia tētahi o ngā tohunga o te reo puta noa I te ao Māori katoa. Katahi anō a te haumihiata Mason ka whakawhiwhia ki te tohua kairangi honore e te whare wānanga o Waikato. Ko te ahurei o te tai tokerau te whakataetai kapahaka tau tohito o te katoa I Tauarohe. Koe nei hoki tōna tau, rima te kau. Kei ngā kōtihi maunga o te motu tēnā koutou katoa. Tērā pēr, he pūtea nui ka rere ki ngā ringaringa o ngā iwi. Whai muri ho I te whakatau a te kōti teitei e pāna ki ngā tika o te Māori ki ngā rawa ika. Kua ki te kōti I takahi te karauna I tētahi o ngā whakataunga tiriti tawhitorawa o tēnei whenua. Arā, I te whakataunga e kia nei ko te Sea Lord Deal. I tā rātou raupatu I te wāhanga o ngā rawa ika o te motu e puriti ana e te Māori I raro I taua whakataunga. Kei a mārena mane te pūrongo. Ko te whakaitanga o te whakataunga ika no te tau kotahi mano I warau iwa te kau mārua, ko te kirimana Sea Lord rānei, he wahanga whai hua mo te Māori. It will be the salvation perhaps of the Maori people. He whakaua noa ai kei a ngai Māori te tikanga o te hi ika motuhake I raro I te tiriti o Waitangi. Mai anō I te whakaitanga I Wainganui te Karauna me ngaiwi, ko tēnei take o te 28N rights, ne? Ko ngā tika I raro I tēnei wahanga o te pire, o te ture. I whakai te krauna ki te tuku I te tekau pai heneti o ngā haunga ika ki te Māori, I whakawhiwhia hoki ngā iwi ki te rima tekau pai heneti o te rangatiratanga o tētahi kamupene hi ika nuirawa o Aotearoa, arā, ko Sea Lord. The disappointing part about it is the undermining of the settlement and the so quickly after it was signed. Ko tangohia e te karauna tērā te kaupai heneti no te Māori mō ngā tautoru te kaumātoru me te kore ho atu utu. Koinei e kia nei e te kōti teitei he takahi I te kirimana Sea Lord nei, engari he takahi hoki I te tiriti tonu. I mārama a te ohu kaimoana, I mārama ngaiwi o te motu ki tēnei āhuatanga mai anō I te tāmokotanga o tēnei whakaitanga. Ko te pūtake o tēnei kehi, ko te urunga mai o te pūnaha whakahaere wahanga ika I te tauwaru te kaumā ono, anā ko te here I te nui o ngā haunga ika ki ngā kamupene, anā I o ati te kāwanatanga, ka whiwhi moni wahanga ika hou rānei ngā rōpū hau ika mō ngā moni ka ngaruia rātau. Haere nei ngā tau ka timata te kāwanatanga ki te tango wahanga ika mai I a ngai Māori me te hoatu ki ngā kamupene kia e ai a rātau moni tārewa. Confiscation of Māori assets to repay a Crown debt is not an example of good faith. Kua kitea e te kōti I naia nei ka kore a ngai Māori e waitohu te kirimana me nā rai mōhi o rātau ka riro I a rātau wahanga ika ki tētahi atu. Ai mārama te Māori, I mārama te ohu kaimoana, ko ia I te tiro ki ngā neke hanga I roto I ngā tau, anā I tērā tau, ka tukuna tēnei kehi ki te kōti, ki auro mai te karauna ki tāna he. I'm not going to comment on whether I like or don't like a court judgment. Well, look, the High Court has made its declaration, and I'm not going to speak against the fact that the High Court has made a decision, but the next steps will require discussion with the other senior ministers. Mā tērā whakawhitiwhiti kōrero ka kite a ngai Māori e whiwhi utu nā ngā whakakorenga ki taurangi a te karauna. Mārena mane, te karere. Hei te toru karaka a te ahiahia pōpō ka tau te pire mō ngā mātā pono o te tiriti ki te wharepāre mata mō tana pānuitanga tuarua. Ko tino waimari e tātou I tēnei rā e hoa mā I ngā pū kōrero e rua no te kāinga kotahi. Ko Rāwiri Waititi nōna te mana ki te kōrero mo te pāti Māori. Ko Kiri Tāmi Here Waititi nōna te mana ki te kōrero mo te rōpū. Toitū te tiriti kei aku rangatira tēnā kōrero e mihi ana. Tēnā koe Scotty. Tēnā tātou. Kia ora, Scotty.
Tuatahi e kiri, kia koe, ko hene whare harawira, kua riro atu nei. I te hikoi toi tū te tiriti ia i ngā wiki tata nei, tēnā homai o kupu pōhangahanga ki aia hei tīmatanga mā tātou. Ai, tēnā koe, Scotty. Well, tuatahi rai mihi nui ana ki te whānau harawira i tēnei wā, kei te pai o mahara rātou i tēnei wā taumaha. Tērā wahine mohi o whānuitia e te motu whānui, mo tāna taikaha, ahakoa kōwai, kaha ia te whiu i ngā kōrero nui, kaha ia te parano i te huarahi hei whainga mata iwi Māori. Ko te whānau harawira anō hoki tērā, whānau kaha ki te whawhai mo te mana motuhake, ahakoa kōwai. Nā reira, ko ngā whakaaro nui kei aia. O tira, mai taku tirohanga, i roto i enei mahi porotehi, i enei mahi whawhai mo te mana motuhake, kia kaua tātou e pōhe he mahi noa tērā. He nui ngā tini whiu, ngā whakawaenga te ao, a te kiko, a te rewera, nā reira, e tika ana kia taiapangia wā tātou whānau i te mea. I roto i enei mahi ko te tangata te utu, ka hoki aku whakaaro anō ki te kōkara, ki a tari ana, i te rā i taupokingia ia, koina te rā whakamutunga mō ngā tāpaitanga o tēnei pire. Anō nei, te rā ka tuku a hine whare ki te whenua, koia te rā ka whakamoia tēnei pire. Nā reira, e mihi ana ki tērā kaupapa, kua rangatira e rā kaupapa e rua i a rauatahi. Rawe, we nā kōrero, e mihi nui ana kia koe te tuahine i whakapuaki nei koe ngā whakaaro o tātou katoa kia hine whare. O tira pai hoki tō whakararangi mai i tā tātou kaupapa, ta kaupapa kei mui a tātou te pire me tana pānuitanga tuarua a pōpō. E te rangatira te tuakana rāwiri, tēnei pire ka tau nei ki mui a koutou a pōpō e hoa, hea hara ka hua ake a pōpō ki o whakaaro. Wow, he maha ngā hua ko puta i roto i ngā whakahaere o tēnei pire pokokohua. Tēnei pire whakaparahako i te iwi Māori. Me tāna e meana pirangi te tini i ngā principles o te tiriti o Waitangi. Ma te kāwanatanga engari kia kaua karawa e kōrero ki te iwi Māori i roto i ona whakahaere katoa. He nui ngā hua ko puta i roto i ngā marama ko hipāke. Atu i te kotahirau tāngata i tai ki ngā arapiki o tēnei whare a te pāremata. Toru rau mā whitu mano tāngata i tuku i warātau whakaaro ki te komiti whakahaere mo tēnei pire. Atu i te piriona tāngata i kite i te haka a te Pāti Māori ara ki ro pāremata. Me te mea hoki, he nui a tangata whenua, he nui a tangata tiriti, he nui a tangata moana a tauiwi hoki e rata mai ki te tauārai i te tiriti o Waitangi. Ki roto i ona whakahaere katoa, ki ro pāremata, ki waho i te pāremata, me ngā whakahaere katoa o Aotearoa whānuini. Nō reira, heka, anō rā te harikoa, no te mea, ko ara ana hoki tētahi reanga, ko ara ana hoki tētahi whakaaro, ki roto i tēnā, ki runga i tātata, ki runga i te mata o te whenua, mo te oranga o te tiriti o Waitangi, hei painga mo te katoa, hei painga mo Aotearoa, hei tauira ana hoki mo te ao whānui e titiro mai ki ngā whakahaere o tēnei whenua o tātai. Tika marika e nā kōrero e te tuakana ko ngā pāinga kua puta i te kōkirihanga o tēnei pire ko te whakakotahitanga, ne? Ko te kotahitanga, ko te tokomaha kua whakawhiti ki te rārangi pōti Māori, ko te aranga ake o ngā rangatahi ki te whakapuaki o rātou whakaaro. E nei pāinga katoa kua puta i tēnei pire werewiri nei. E kiri i tōna tikanga ka kore hāhā tēnei pire a pōpō, engari, kia o whakaaro, me wero tonu rānei tātou i te hunga i kōkiri i tēnei pire i te tuatai. Ahakoa ka tahuna ki te ahi a pōpō. David Seymour, Luxon i tōna ngoikore, Winston Peters i tōna ngoikore, Tama Pōtaka, Kāri Paku aha. Me wero rānei tātou i tēnei hunga nei, e nei tāngata nei, kia mohio tonu ei rātou, e kore rawa e ware i a tātou te Māori tēnei mahi a rātou. Well, tērā pēr, Scotty, me mihia ka tika te porohea rā a Seymour. I nā te kōrero,
takahi ana te tikanga, ka ora te tikanga. Anō nei, kua takahi te iwi Māori, kua ora anō te iwi Māori I roto I ana mahi. Tika tonu ngā kōrero a Rāweri, kua ara noa te iwi Māori ki ngā mahi tinihanga o te kāwanatanga, kua ara ki ngā mahi porotiki, kua ara ki ngā momo o tikanga whakahaere o tērā whare. Engari, ko te wero nui I tēnei wā, kia kaha tātou I nāianei ki te aro ki ngā kōwhiringa pōti e hara mai ana I te mea, mo te nui o te iwi Māori, kua kuhu atu ki wēnei momo āhuatanga, he nui ngā hua kua puta, kua panoni, kua whakamoia tēnei kaupapa. Nā reira, e āhe ana tātou ki te panoni, ki te tini, ki te whakapakari ake I a tātou te iwi Māori I roto I tērā whare, ma te kuhu anō ki ēnei āhuatanga tai ake ki te wā o ngā kōwhiringa pōti. Nā reira, koina te wero nui ki a tātou I nāianei, kia kaha tātou, kia pakari anō, kia waia haere ki ngā āhuatanga o tērā whare. Nō reira, Rāweri, ka takato tēnei pire ki mu I a koutou a pōpō, hea ho o wawata, hea ho o tūmanako, mō ngā whakahaere I roto I te whare pāre mata a pōpō. Ai rānei, ka mate koutou ki te haka anō e hoa. Wow, hoi. Kei roto I te ngākau o te tangata tētahi mea. Ko te whakaaro ka haere tonu I runga I ngā whakarite o te whare. Engari, e mea no tō te puku me wana kōrero, me ona hihiri I roto I ngā whakahaere. Nō reira, kia mautonu mai e te iwi, tērā pēr he kaupapa anō kei te haere a pōpō. Engari, tika tonu ngā kōrero kiri me mihi kātika ki ngā iwi katoa. Māori mai, Pākehā mai, tangata tiriti mai, tangata moana mai, I puta I warātau ihu ki te kaupapa nei. Me te mea hoki, e hara tēnei I te mea hau, e hara tēnei I tētahi pire noho, ka tare anu hoki tātou te haere tonu I roto I ngā mahi. He nui ngā pire kei te haere tonu mai, hei ngaua kino tia nei I a tātou. Ko te Regulatory Standards Bill, rua te kaumāwaru ngā pire o New Zealand First, I pire ki te tangohia, te tiriti o Waitangi, wera atua huatanga katoa, kei te hāmene, kei te whakaparahako tonu, te kāwana I ngā mahi hiika o te iwi Māori, tētahi o ngā kreme, kāroa nei e tau e tēnei whare, engari kei te takahia tonu, kei te whakaparahako tonu. Nō reire, kia matara mai te iwi, koe nei hoki te tīmatanga, ko ara ana hoki tātou, hautu tonu tātou I te kaupapa nei, kia ora I tātou, kia tau ara I te tiriti o Waitangi, hei oranga o te motu whānui. Rāweri, waititi taku tuakana kiri tāme here waititi taku tuahine, kua tino rangatira rawātu a te karare I a kōrua tahi I tēnei rā mea kōrua kōrero, mo tēnei kaupapa nui tai ore kei mui a tātou a pōpō, ka mihi te ngākau ki a kōrua tahi. Tēnā rā kōrua, e mihi ana. Nā manakitanga o te wā ki a kōrua. Kia ora rā. Tēnā koe, tēnā tātou. Tino paira wātu nera e hoa mā te ata mai o te toko ruara. Ko ia tētahi o ngā tohunga o te reo, iau e kōrero ana mo te ata mai, puta noa I te ao Māori katoa, kātahi noa te hau, mihi ata Mason ka whakawhiwhia ki te tohu kairangi hōnore e te whare wānanga o Waikato. I tana whakapau kaha, ki te whakaora I te reo, ki te whakaako I te reo o tira, ki te hiki I te reo ki ona taumata tā puhi. He kai rangahau, he kai tuhi, he kai whakamāori hoki, hei tāna nā te katoa o ngā wāhine toa o te ao Māori tēnei tohu. I nā rā hoki nā rātau ia I poipoi, I whakawhanake, I whakaaweawe. Kei a Rāni Era Harrison, te pūrongo mōna. Me he rangi ka paruhi te waru tōna rite. Te tākuta hau katoa te whare wānanga. Me te rea rāia, te ngākau mō wai. Ia kai te hare kua taku ngākau I tohua au, ne, mō tēnei tohu kairangi hōnore. E rere ana te hau o mihi te whare wānanga o Waikato, mo te hau mihi ata Mason. Te waiatanga hau. Mō na whakapaunga kaha ki te hāpai tō tātou reo, maroto mai, I ngā whakamāoritanga. Kāri I tika kia kuhuna atu he whakaaro. Kāri I tika kia mahu he whakaaro. Engari koe rānoha tētahi, ne? I nā te nui. Ai nā te nui o āna mahi te whare wānanga o Waikato, ka whāte kautau neke atu te roa ona e mahi ana ki reira. Kai te koara, me koara ka tika. Koe anō hoki te whakakoakoa I te reanga hou o ngā kai whakamāori, nāna te pūnaha kai whakamāori whakatika ake. Ngā kōrero whakamomori. I ona tūranga maha,
i te taura whiri. Ko tērā te tohu teitei o te whare wānanga o Waikato mai te kaunihira ka tuku. He mea nui na te mea karetaia te tangata te whakaro o ko au tērā he tohu nā te kaunihira. The gender discourse that relates to te reo Māori, because we have the visibility of men who carry te reo in very visible spaces like whai kōrero. So when you see Te Hau Mahiata being awarded this as well, then I think that's definitely for all of us women. Nāna hoki rā te nui puku o ngā whakamauri ngā tuhinga te rūrutao. Nāna torohi rāua ko kāhira i whakamauri, a i kawea tērā ki te Globe ki rānana. Nāna no hoki rā i whakamauri te whakaari rūrutao rongonui katoa, Romeo rāua ko Hurieta. E ngā ngahu mai ana he hae ngā kau nui nei a kuia ki ngā tuhinga, a te koroua. He mōhio ki ngā kokonga o te ngā kau ka rekitea. Koe rā tana pai ki aru. Ko ngā mea ka kitea, kai te pai ira, engari koe ia. Me te aha hei tāna ko tahi tonu anō te mahi, e toe ana. Ko me te taku mahi, kua rītai a hau. Nō reira, ko mau ko taku tari, ka nui tērā. E hā tonu te waha e ki te tonu te karu. E mauri ora tonu ai wāu mahi, e kui, Raniera Harrison, te karere. Ko ia tētahi o aku tēnō kai ako i ngā wā o mua mohoa nei. Hoi anora, hei muri ake i ngā whakatairanga ko te ahurei o te tai tokerau, te whakataetai kapahaka, tau tohito o te katoa i tau arohe. Koe nei hoki tōna tau, rima te kau, kia mau tonu mai. Nau mai hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, ko te ahurei o te tai tokerau, te whakataetai kapahaka tau tohito o te katoa i tau arohe. Koe nei hoki i tōna tau rima te kau, ka hoki ki tōna ukai pō, ki te kura o Pononi i tēnei tau nei. A nei rā, te pūrongo a Harata Brown. Ko te hokianga nui mai o te ahurea o te tai tokerau, ki tōna oro kōhanga mai ki hokianga. Ko te reo ngā tikanga, ngā mahi ki roto i tēnei mea te whakangāhau, te kapahaka, haungana te kapahaka, ingali te wairua tūpuna, ngā tikanga tūpuna, ngā ritenga tūpuna, ngā kaua tūpuna. Kei roto anō e ora tunua, kaha nei te ora ki roto i ngā whakatūpurangi te wā nei. Lots of memories there, hoa. Watching our kura just perform on the first stage brought me back to 1985 at the 10th anniversary where I was, I think, 16 years old. And he tangi ana, he roi mata, he hupe. But it's a privilege, actually, to be the tūmoaki and have it here after 50 years. He kaupapa hei tā te hau kāinga i timata ake i te reanga nei, ko te kaumātua nei e iwa te kaumārua ngā tau. Wanko hone mā, ka mutu i te wā rātou, e na pei rite ki toku pake ki tanga i tēnei taima. Nora tito rātou wāranga, ka puta te whakatau me tūhera hei whakanui i te reo, hei whakanui i ngā tikanga o te kāinga. Ārere ana ngā ngari o te tai tokerau. E toro ai te kaupapa ki ngā kura tuarua o te tai tokerau. He tohu tēnei o te aroha mo enei mahi te kapahaka. Mō ngā kōrero hitori, mō ngā take o te hāpori, me ngā kōrero a tēnā rohe o tēnā rohe. Mai o tamatea i te kaipara, ki te kura āiwi o te kao, e toru te kau meneti mai te rerenga wairua. Rua te kau mai ua tau e te tuahine, me te hari, ko hoki mai mātau ngā iti a te mongāriki ki te kaupapa nei. E moihana koe i taua wāra he kura takiwa te kao. Engari i ngā tautata nei, ka puare anō te whare kura ki te kao, i rauro i ngā maru o te kura a iwi. Hea ngā waiata ka waiata tia e koutou? Me tatari mō tērā, me tatari mō pōpō. He kaupapa e rena ai te taukāia i Wainganui ngā taitamariki o te nota. Ko te pau te kapaka,
Mahi Māori. Ai, mahi Māori, mahi whai. He whakahonohono i ngā tini kura o te tai tokerau, kua tai mai tēnei rā. Kia tautoko, heoi, kia tuku i ngā kōrero tuturu ake no te tai tokerau. Kia pupuru tonu ai ki ngā kōrero me ngā waiata o te whare tapu o ngā puhi. Harata Brown, te karere. Nō reire, kare mā, hei muri ake i te tāanga manawa ko ngā huarere o te wā tēnā kia mau tonu mai. Mai nō re tiwi, kua tai ki te wā, he tirohi ai ngā tohu huarere e haere ake nei. Represent the red, white and black from the abyss. Erupt like through a pit who cover the land like mist. Out of my te po, uri uri ki te awarama. Hit the voice of the Puna. Echo throughout the valley. I know what was signed curves in 1840. Attacking our pink spirituality. Self-autonomy fought for with the vengeance resurrect. Organized to seek justice so upliftment is assured. Takahia. Won't go away. Treaty won't go away. Won't go away. Treaty won't go away. Subjected to apartheid, segregated, separated from my culture, destroyed from within. Deprived of heritage in the system, turn allegiance to the Queen of Mother England. Sinoranga tira tonga, the charge you hear from the angle of Tangata Whenua. Engulfing craniums with this from the cerebellum. Them belly full, but we're hungry for knowledge of self, restrict this emphasis and the upliftment of consciousness. Won't go away, treaty won't go away. Ka tiha e tiwi, koe nā ngā kohinga kōrero a te karare i tēnei rā, ngā manaakitanga me ngā tauwhirotanga o te wā kia koutou katoa tūrou parea, tūrou Hawaiki. Whakarongo mai, listen up tonight. No one can sign away our birthright.